Halo permisa, jangan lupa ya di subscribe channel Bang Toing. Buat yang udah subscribe, saya doain dah biar rezekinya ngalir terus. Hehehe. Selamat menikmati. Ahai deh. Jangan bergerak. Anda saya tangkap. Ampun, Pak, ampun. Saya cuma orang tua sewaan, Pak. Lah, ditangkap kenapa saya? Anda kami tangkap dengan tuduhan penganiayaan dan penculikan saudara Toing serta penggelapan dana bansos. Loh, mana buktinya, Pak? Saya ini lurah terhormat loh, Pak. Gak mungkin saya melakukan itu semua. Sudah, jelaskan semua nanti di kantor kami. Ya Allah, Bapak, Bapak. Lepasin saya, lepasin saya. Saya nggak salah, saya nggak salah. Lepasin. Udah tahu korupsi, masih aja bilang nggak salah. Situ waras, dasar koruptor zaman now. Syukurin dah lu, Pak Lurah. Mampus masuk penjara. Makanya jangan macam-macam sama rakyat jelata. Lah, emang saya rakyat jelata apa, Mang? Gue bukan ngatain lu, Meng. Terus ngatain siapa yo? Kita semua. Kita, lu aja kali sama bibir lu, Mang. Hihi. Gue telen lu. Ih, atut. Lurah begitu mah, emang kudu dikasih pelajaran. Biar lurah-lurah yang lain takut kalau mau korupsi. Eh, dia, zaman sekarang mah kagak ada yang takut sama koruptor. Lu kan tahu, penjara koruptor udah kayak hotel. Koruptor makin banyak, bukan makin dikit, Mang. Biarin, Meng. Hukum di dunia emang agak adil, tapi di akhirat udah pasti dihukum seadil-adilnya. Betul tuh, Mang Doer. Masalahnya, koruptor kagak ada yang takut sama hukum akhirat, wer. Nah, itu tuh, duit membutakan segalanya. Hukum di dunia aja bisa dibutain pakai duit. Udah biarin, itu urusan dia sama Tuhan. Kemudian kita ke rumah Toing ayo. Kita ngasih tahu dia kalau bapaknya Sari udah ditangkap. Ayo dah, sekarang kita buka di rumahnya Mang Toing. Kayak puasa aja lu, Meng. Yang penting ngikut buka kali. Meng, Meng, kayak sungkem lo. Orang sahur ngikut sahur, orang buka ngikut buka. Padahal mah kagak puasa. Wah, kak, kak, kak. Lah, sama, lu juga, Mang. Emang sama lu semua, sama-sama sesat. Udah yuk, ke rumah Toing. Lai, anak lu udah lu beliin baju baru, Lai. Ya iyalah, belum Den. THR belum kelihatan ini. Lai, Lai, kagak kerja kagak ngapa-ngapain, ngarepin THR. Siapa yang ngasih THR lu? Kali gitu ada THR nyasar. Mau menghayal mulu lu. Lagian parah bener lu. Anak belum dibeliin baju lebaran. Kita mah sebagai orang tua dahulukan baju anak-anak biar pada semangat, Lai. Ayah macam apa lu? Emang lu udah beliin anak lu baju lebaran? Belum sih. Kekekek. Den, ngomong sama kambing lu. Gue punya ide, Lai. Lumayan kalau berhasil bisa buat beli baju lebaran bocah. Lah, boleh tuh Den. Ide apa nih tuh? Kita kan udah lama nih kagak nengokin Hongkong. Gimana kalau kita masang Hongkong? Kali aja tembus 4 angka. Lumayan buat beli baju bocah. Ya ilah, kata gue ide apaan kali? Kagak mau gue ngarepin yang kagak pasti. Lagian lu emang mau beli baju lebaran pakai duit haram? Habisnya gimana, Lai? Dagang penghasilannya turun naik kayak ingus. Susah, Lai, buat ngumpulin beli baju baru. Ya ilah Den. Emang lebaran wajib apa beli baju baru? Kan ada lagunya. Baju baru Tekotek, tekotek, di pinggir kali. tekotek, tekotek. Buset, salah gua. Gimana sih lu, Lai? Yang bener begini nih. Baju baru alhamdulillah, untuk dipakai di hari raya. Tak punya pun tak apa-apa, masih ada baju tetangga. Asik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada Pak Ustad. Mau kemana, Tad? Saya mau berburu takjil. Baru jam 3, Tad. Saya takut kehabisan takjil. Soalnya kemarin saya kehabisan takjil, sehingga saya tidak berbuka puasa dengan yang manis-manis. Kok bisa? Kan banyak yang jualan takjil, Tad. Ya, soalnya saya tidak punya duit. Sungguh terharu. Itu mah bukan kehabisan, tapi emang kagak beli. Dengar baik-baik Nak Tolai. Di bulan yang suci ini, alangkah baiknya kita berbagi dengan sesama. Karena dengan berbagi, kita akan diberikan keberkahan yang penuh dengan berkah. Paham Nak Tolai? Iya paham, Tad. Kalau Nak Goden sudah paham? Paham banget saya, Tad. Kalau kalian sudah paham, sudikah kiranya Nak Tolai berbagi es kelapa kepada saya dan Nak Goden berbagi gorengannya kepada saya? Karena dengan begitu, saya tidak perlu repot-repot berburu takjil. Ya iyalah, bilang aja dari tadi mau minta es kelapa. Aduh, ilmu lama dipakai lagi. Saya tidak meminta, tapi saya menawarkan pahala kepada kalian. Karena dengan berbagi, maka kalian akan mendapatkan pahala yang berlipat-lipat ganda. Apakah kalian tidak mau pahala? Ya udah kita bikinin dulu, Tan. Masya Allah, sungguh baik sekali Nak Tolai dan Nak Goden. Saya sampai terharu. Sungguh, sungguh terharu. Assalamualaikum. Bang. Bang. Bang Toing. Bang. Neng Sari, ada apa, Neng? Bang Toing kok nggak pernah ngomong sama Sari? Kalau Bang Toing pernah disiksa sama Bapak Sari? Anu, Neng, itu, Neng. Kenapa Bang Toing selalu nyembunyiin keburukan Bapak Sari di depan Sari? Abang takut kalau Bang Toing ngomong, keluarga Neng Sari jadi berantakan. Lagian abang udah ikhlas, Neng. Ya udah, Neng, pulang aja. Takutnya ntar Neng marah lagi kalau Neng Sari kesini. Lamaran Sari batal, Bang. Bapak Sari udah ditangkap polisi. Terus si Ucok ternyata bukan PNS, Bang. Dia cuma pura-pura jadi anggota PNS biar bisa deketin Sari. Astagfirullah. Terus Bapak Sari di mana sekarang? Di kantor polisi, Bang. Ini Sari mau ke sana. Ya udah kalau gitu, abang temenin dah. Lah, ada Neng Sari di sini. Gimana, Neng? Bapak udah ditangkap. Kalau tahu, Er, kalau bapaknya Neng Sari ditangkap, Kan gue yang laporin, Ing, sama anak-anak. kalau nggak bilang-bilang gua? Kalau kita bilang dulu ke Mang Toing, yang ada nggak dikasih sama Mang Toing. Sekarang kan Mang Toing udah cupu. Gua kira suhu, ternyata cupu. Hihi. Benar itu, Ing. Kejahatan harus segera dilaporkan. Kalau kita diamin aja, makin banyak kejahatan terjadi. Yang jahat makin jahat. Yang baik bisa jadi jahat kalau begitu. Iya enggak? Iya enggak? Betul tuh Mang Kauk. Sebagai sahabat bagaikan kepompong, masa kita diem aja lu dianiaya? Jangan cupu-cupu banget, Mang Toing. Mana Mang Toing yang dulu? Toing yang dulu bukanlah yang sekarang. Dulu dia suhu, sekarang dia cupu. Wah, kak, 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 kak. Iya, gua ngerti. Makasih ya yang udah peduli sama gua. Ya udah ya, Neng. Abang temenin nyusul bapak Neng Sari. Ayo Bang. Lah, ayo dong kita ngikut. Udah lu di sini aja tungguin. Lah, kagak bisa begitulah. Kalau nggak ada kita, yang ada ntar lu yang salah jadinya. Lu kan tahu duit bisa merubah segalanya. 100 buat Bang Doer. Ya udah ya, Neng ikut. Natoing, maafin saya ya karena sudah menganiaya Natoing. Iya, nggak apa-apa, Pak. Saya udah maafin. Saya sangat amat menyesal sudah menjodohkan Sari dengan si Ucok. Ternyata Ucok anggota PNS palsu. Selama ini saya sudah tertipu sama Ucok. Alhamdulillah, akhirnya Pak Lurah sadar juga. Jarang-jarang soalnya kepala desa sadar sama kesalahannya. Mudah-mudahan aja ke depannya Pak Lurah nggak korupsi lagi. Iya, saya sangat menyesali perbuatan saya. Mudah-mudahan dengan saya di penjara, saya bisa sadar dan lebih baik lagi. Amin. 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 Oh iya, Natoing, saya mau minta tolong sama kamu. Selama saya di penjara, tolong kamu jaga Neng Sari ya. Iya, Pak. Saya siap jaga Neng Sari dari godaan-godaan si Ucok. Cie cie, udah direstuin nih. Sikat mamangku. Semoga kamu jodoh yang dititipkan untuk Neng Sari. Tapi ingat, selama kamu pacaran sama anak saya, jangan gelap-gelapan ya. Enggak, Pak. Saya juga nggak suka gelap-gelapan. Ntar kalau ada setan lewat, bisa hilap saya. Saya tahu itu siapa setannya. Siapa tuh, Meng? Siapa lagi kalau bukan Mang Kauk? Buset dah, gue cekek nih bocah. Mampus lu, Ampun, Mang. mampus Ampun. lu, mampus. Ampun Mang. Rasakan ini, Ampun. rasakan itu. Ampun Mang.